March thla nihnih Hakha kan thawngpang tawinak in kan van thanh lai. March thla nihnih Hakha kan thawngpang cu cuhlan bantukin zapi lamzawhnak in hmang ti loin Khrihfabu hruainak in Carson Hall ah thlacamnak in caan zing in an hmang. Cu thlacamnak ahcun thlacam lawng si loin ram le miphun caah tiin ram le ramkhel lei kongkau hna biachimnak le mino thazaang peknak zong an nei. Cu hmun ahcun hlasak thiam a bik in gospel singer kan neihmi hna nih hlasaknak in caan an kan hmanpi. I chunhlan cu cu program cu a biapi ngaimi a si. Chun hnulei program kan chim si ahcun nizaan March thla nikhat i Hakha i an tlaihmi hna mino 23 hna chungin minung 19 kha an vun chuah hna. I an chuahning hna cu Sungpawng zung ah an van ratpi hna i cuka hmun ahcun chuak dingmi hna, thongtlami, thong i an chiahmi hna le an nu le an pa auh in cuka hmun ahcun an chuah hna. I minung 23 an si i nu pariat an si. Cu chungah cun minung 19 an chuak. Minung pali an tang. I a tangmi hi cozah rianṭuan, cozah zung rianṭuan le a lenglei mi nu pakhat aa tel. Zei ruang ah dah annih kha an tan ti ahcun cozah zung rianṭuan kha cu chim hau lo si i ti. Cun a dang hna kha cu anmah leikap in zung leikap in hmuh a bia umtuning kha a hnu ah an van chuah te lai. Tlangpi cun annih cu zung ah thonginn ah a tang rih ding an si. Cun nizaan kong he pehtlai in tlawmpal kan van chim ṭhan si ahcun nizaan ah mi an tlaih hna dih khan lamkam i ummi motorcycle ralkap nih an motor in pali panga hrawnghrang in an phurh an lak dih hna. Mah kha an lakmi pawl hna kha tuzaan lei ah zapi hlei in lak khawh a si tiah an van thanh. Lak tik belte ah mah le motorcycle tawh le driving license te hna le hmapungtin hna kha a hau hnga tinak si. I a latu a lak tik belte ah hin ralrin awk um ve mi cu lamzawh ah kaa tel ti si loin umkalnak lenvahnak in ka cycle ka tan tami si ti khan chim a hau hnga tiah upa nih ruahnak pekmi a si. Cun nihin ni March thla ni hnih ni cu a tlangpi in kan chim si ahcun i kan zapi nih nizan bantukin a buai sual lai maw ti kan phang. Nain zing in zan chun in zan lei tiang a buai lo. Nizan i dirhmun kan chim si ahcun zanlei sang atu bantuk suimilam panga in paruk pasarih karlak hrawnghrang hna cu mino khuachung ah an i chok ngam lo. Cheukhat mino cu inn ah ṭin ngam loin an hawile sinah a bu deuh hna in an riak hna i zinglei tu an ṭin hna. Hakha nihin cu kha bantuk kha si loin dai tein chun ni kan tla i ralkap palik belte tu cu zingkar ah khan voidang kel bantukin khuachung ah tlawmpal van i chok in an mawṭaw an hriamnam he an thazaang langhter in an van i chok nain nihin cu an cawlcang ti lo. Zapi lamzawhmi he an i tong ti lo i thaizing lei umtuning belte tu cu chim awk ṭha lo. Kan ram sining boruak kha Hakha pi zong nih a dawi vemi a zulh vemi si ko caah thaizing lei boruak tu cu thaizing zinglei tu ah thawng zapi lei zapi nih kan rak zoh ṭhan te lai i cu tikah a van lang ṭhan te lai. Nihin March thla ni hnih ni Hakha kan boruak cu vial si rih lai.